Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Nembiak ke beumur 5 ngagai 11 taun ke empai betuchuk vaksin COVID-19 agi dikemendarka datai besekula. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin Abu Bakar madah kebuah pia laban pengawa meri vaksin diberi enggau nadai bepejal ngagai sida. Iya madah ba pekara tu apai indai patut nulis surat pemendar anak sida ngambika ulih diberi vaksin. Iya madah munyi nya nengah penerang betulis dikena nimbal tanya Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim ba Aum Dewan Rakyat kena hari Satu tu tadi. Taja pia Khairy madah nembiak nya mesti nitihka atur operasyen standard SOP baka ke udah diletak Opis Menteri Pelajar Malaysia maya sida datai besekula. Dulu ari nya Datuk Seri Rohani nanya ke penemu perintah bekaul hak belajar nembiak ke enda dikemendarka apai indai sida betuchuk vaksin. Berita nangkan ke tu, projek ngaga Integrated Administrative Centre IAC Sitak Limbang disadang tembu bulan Julai 2023. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Aidel Lariwoo madah, taja bisi laun tembu ari langgur sebedau tu tang projek nya dipelaba ke tembu nitihka timpuh ketegal pengeransing kontraktor ngaga projek. Saya berasa yakin projek ini akan berjalan dengan lancar. Seperti yang kita dapat lihat semua tapak telah ditimbus dengan semuanya dengan baik dan kerja-kerja seperti piling dan yang lain-lainnya sedang berjalan mengikut jadual setakat ini. Jadi kita berasa yakin projek ini akan dapat disiapkan mengikut jadualnya pada Julai tahun hadapan, pada bulan Julai tahun 2023. Ia bercakap munyi nya ba aum media udah ke ngabas taba projek IAC Sitak Limbang kena hari 2 tu tadi. Penembu projek ke berungkus 157.28 juta ringgit nya dekatnya di palan semua upis perintah nyengkaum statutory body di Sitak Limbang. Ba perkara bekawal maya dipinta ngelansak sentang beberapa projek laun tembu ari timpuh ke udah diletak ba pelilih Limbang. Ko Aidel kebuah perkaranya nyadi ketegal mayuh projek digagak sertai ba semua Sitak Sarawak kelimpah kebuah bukai. Di mana saya dapat melihat banyak kekangan pelaksanaan projek seperti kekangan sempadan, kekangan sempadan di mana Brunei pun masih tutup. Masih tutup semenjak daripada PKP kita lalu sehingga sekarang. Jadi menyukarkan bahan-bahan mentah, bahan-bahan mentah untuk dibawa ke bahagian inilah, bahagian-bahagian mentah. Kelimpah nya ko ia ungkus logistik ke besar di Limbang enggau rega ramu ke ngenyit niki rega serta suntuk orang gawak belaknya di kebuah projek laun tembu di Limbang. Nampung isi berita, perambu ngagak projek entali air enggau jalai kebun bak payak Nowang, Kampung Jugan disadang dekat menjadi ke pengingin rakyat dia berumai nanam jagung kelimpah bersayur. Kaban Kunsil Negeri Opar Billy Sujang Madah, projeknya dekat mai pangkak ke besai ngagi rakyat dia lalu dipelabak ke ulih ngenatai ke mayuh asil bumai belak bakar di Pelilih Lundu. Ko ia, ia kenyadi pengari rakyat dia dekat nemu ungkus ke dipelabak ke dikena ngagak projeknya sebedau nganjung peminta ngagi Upis Menteri Bertanam Betupi tauka ngelawa Upis Premier Sarawak Empu. Kebuah pihak ko ia agih belanja ari turu perengka guna bertanam betupi AFF aja endak cukup. Ia madam bunyinya maya datai nemuai ngagi menuanya kena hari 2 tu tadi. Nang baka jaku ia, Billy madaka rakyat ke bertanam betupi dia ila dekat besau baik ke nerima subsidi tau ke bantu bukai ke patut. Berita di Lingga, berserimbai enggau pengerami nyambut Hari Orang Induk Sedunia 2022 Palan Servis Dun N28 Lingga udah ngatur program beri bantu ngagi indai tunggal enggau orang tuai kemari. Programnya dipenyadi ke Kaban Kunsil Negeri Lingga Dayang Norazah Awang Sohor ke diatur bak palan program orang tuai PAWE Lingga. Mayanya ia nyuak ke pemberi ngagi 50 iku indai tunggal enggau orang tuai ke datai ari Lingga, Kampung Agropolitan Seduku Baru, Pasar Lingga, Stumbin Bijat Ulu, Skra Pruan enggau Suduku Iban. Berita di Betong, ujan bangat tumu pagi hari dua tu tadi ngujung ke tanah ba mua rumah begumbang di layar tusur. Seninjik nemu beritanya pengari ari Opis Pemansang Negeri Sarawak enggau Palan Servis Betong beguai datai ngesah. Taja pia tanah tusur enda datai ba rumah panjai nya tang nanggul projek ke benung digaga dia ari projek Mesra Rakyat PMR, Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat. Projek tu iya nya projek ngaga sapa tanah enggau ngemesai ke jalai ba mua rumah begumbang ke beungkus RM100,000 ti udah digaga kenyau ari 15 Februari tu tadi. Nangkat ke nya penolong jurutera ari Opis Pemansang Negeri Sarawak Zon Sri Aman Syam Himi Jotem madah ke naka ke dia tu sidak semina ngancau kanvas ba endur tanah tusur nya dulu. Di Miri, Kaunsil Mengeri Miri MBM udah meresa 572 premis dagang beserimbai enggau operasyen matau atur operasyen standard SOP COVID-19 Pelin Nyuman Menua Renggat 4 kemari. Pengawalnya dipejalai ke Raban Penerit Adat MBM Kelimpah Belak Bisik di Gulu Upis Pengarap Islam Sarawak Jais. Kepenerang pengawal tu diatur ninting hari dikena nentuka mensia mayuh di Mengeri Miri semampai nitih ke SOP. Beriput ninting hari COVID-19, Sarawak kemari ngerikut 1,555 kes baru positif COVID-19 lalu nambah ke semua penyampau kes positif ba negeri tu manggai ngagai 283,018 kes. Komiti Penyegah Penusan Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah, hari penyampau kes barunya 564 kes bak kategori klinikal 1, 978 kes kategori klinikal 2, 6 kes kategori klinikal 3, 4 kes kategori 4 hingga 3 kes kategori 5. Kes barunya ditemunya di bak 36 pilih menua bakal di ayan ketu. Kelimparinya, JPBN Sarawak megak madah ke bisik 3 kes pemati diriput kenyadi bak sidak ke umur 77 ngagai 91 tahun kena 13 Mac enggau 15 Mac tu tadi di Sibu. Nak tu dulu di Singali Hari bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sila lagi tahu tiba dengan semua laman media UKAS nyengkang berpertulkas.sarawak.gov.my enggau channel di YouTube.